Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ. Kiɛn ɛ wäär kɛnɛ wanɛ mɛ. Jɛn, duundɛ go̱o̱rä ti mi tɔt mi dee lɛ ben thuk. Jɛn, mi go̱o̱rä ben thuk mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Wäär kɔc ɛlɔ̱ŋ kä Minnesota. Mi ram mi te kä Midwest ŋäcɛ Minnesota kɔc ɛlɔ̱ŋ. Mi go̱o̱rä dee lar yɛ mi tɔt kɛ rɛw kärɔ̱diɛn. Rɛw diɔ̱ɔ̱kdiɛn yɔ ba wee a duŋ dhɔaara kɔn ji̱ kɔn Gaa-jaak. Min dee lar go̱o̱rä thop ɛ advice kɛ cä lar yɛn thaar la ɛn la di̱n ɛ advice dee lɔ̱ŋ kä tin tuɔɔk. Min nhiam, dee ra wä nɛnɛ dee kumɛ kä kɛn cieŋ. Jɔɔc ɛlɔ̱ŋ, ɛ ɣöö nyuɔth jɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nɛy tin ci rial kɛ ba nyuɔth kɔn. Especially min ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Duŋ la kɔn ŋɔak ɛ liŋ. Diɛn ɛ ŋɔak cu liŋ kɛ lat ni kɛn ɛ lɛl, especially ɛ la mor. Cikɛ lɔw diaal bä. Di lar ɣöö ta̱a̱ ci yɛn ɛ nyuɔth. Tëk mi gɔaa, jɛn tëk in ŋa̱ckɛ ɣöö te wi̱c kɛ dääk, kä jɛn ŋa̱ckɛ ɣöö la jɔɔc ɛ bi na lɛ ben gua̱a̱k kɛɛl run. Kɛ ɣöö mëë cɛ tuɔɔk, dɔ̱ŋ canɛ guic mëëdan. Mëë ca tuɔk ɣöö nɛnɛ ci Riɛk Ga̱a̱c Kok, cɛ kuäär cɛ kuany rɛy lɔɔkä, kiɛ rɛy Akoba. Cɛ jɔɔc ci ji̱ Akoba cikɛ rɔ pal piny. Cikɛ gar ɛmɔ, la ji̱ mi thi kɛn ɛ ja lɛt. Mi cɛ ben jɔɔc ɣöö ci IO, cɛ lar ci mal bi continue the way it is. Cɛ ŋot, ci ji̱ Akoba, ca decree ka̱m raar ɛ wi̱i̱ yɛt. Kɛ ɣöö ci te ni wi̱i̱ yɛt kɛ authority kä Akoba. Diɛw jɛ canɛ guic kɔn diaal. Ci ji̱ Akoba, cikɛ nyuur. Mi ji̱ Akoba nyuur, ci ji̱ mith cɛ cuɔ̱ŋ. Diɛw ji̱ mith ŋäc kɔn tëë kä Akoba. Cɛ nyuur, kɛ ɣöö ca lar kum min te thɔŋ mi cɛ thop power. Cɛ biɛt. Dɔ̱ŋ canɛ nɛn mëë ci kum mi la kum wi̱i̱ yɛt kɛnɛ Riɛk Macar cɛ lɛ thop power. Dɔ̱ŋ canɛ ji̱ mith nɛn cɛ ben nhial. Nɔmɔ dee kɔn advice kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, tëk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ji̱ cieŋda. Cia Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱ŋ kɔ̱kiɛn cia kɛ nyuɔth ɣöö dääk cieŋ kɛnɛ kumɛ kɛ different. Dhɔrun yɛn la jakä gɔaa. Lat in cia lat in ta̱mɛ. Ni kä ruaacnikun mɛn ni commissioner kun. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ cia nɛn kä video ni kä ti cuɔp kɛ rɛw lan na lar ɣöö tekɛ yɛ duŋ jɛn dap kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Dee lac da easy. A ɣöö ci duɔl lo̱k cɛ jɛ pen ɣöö nɛnɛ ɛ yɛn ji̱ cieŋ. Cäŋ jɔ̱ŋ gɔl mi ruac jɛ kä lot ɣöö nɛnɛ bi ruac kɛ ruec wec. So ci gɔl nɔmɔ ci rɔ a liŋi. Ca ji̱ a ŋa̱th kɛ ji̱ ram mi gɔaa. Kä ci gɔl bä ci ruec da cɛ ca gɔaa. So dee jiök ɣöö nɛnɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal lat ni ca lat kä Akoba duŋ jɛ lɛr kɔn ci dhɔran dee rual. Mëëdan jɛ nɛ kɔn nɛ kä loŋ cuk. Ci wur yal da̱kɛ cɛ kulɛ lo̱k. Kɛ nafsi the same. Ɛ jɛ ruac ɛ ci nɛ la dak. Dakɛ mi ca i̱ kuany ca lar ci power cɛ wä ben nhial, thil lat bakɛ lɛl. Lakin ci gat cikɛ power, ca power in nhial. Cɛ nhɔk. Nɛy dee biɛ bi yar kɛ nɛy dee wieth in a government. So puɔ̱ny mɔ dee lat kɔn ɣöö nɛnɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, mi ci duɔ̱ɔ̱r ben. Cɛ jɛ wä leny kɛ wi̱du. Ciɛ bi ben nööŋ gɔɔlu. Ci ji̱ Akoba lat i̱ kɛn lat in ta̱mɛ duŋ South Sudan ci kɛn a nööŋ dhɔriɛn. Ɛ jɛn ku yɛn a kulɛ guic. Ɛ cäŋ mi lɛl kɛ ji̱ mith, ɛmɛ mi ci duɔth ni jɛn kɛ cɛ cɔc dɔmɛ kä bi duɔth kɛ kumɛ, cɛ duɔth kɛ kumɛ. So cɛ lat ɛ cɛ tok ni jɛ. Kä jɛn ɛ jɔc ɛ cäŋ idan mi ca lar ɛ ca cɔl kɛ dik ji̱, ɛ Salva Kiir, ci ji̱ Akoba wä ko cɔl, rais bita Junub Sudan. Kä cɛ lar ɛ jɛn i̱ raan ɣa̱c ɣöö a te thi̱n. So mëë ci ɣa̱c ɣöö wä lar nhial bä nɛnɛ yɛn ji̱ Akoba, area dun ci te ni nɛy thi̱n. Ɛn ta̱mɛ bi ji̱ mith bɛ bä raar. Diɛw jɛ thil dɔw canɛ liŋ rɛy wec kä Akoba. Ɛmɛ mëë ci ben ni kumɛ South Sudan ɔ, cɛ kumɛ tekɛ wi̱i̱ yɛt cɛ juɔc raar, cɛ loc thi̱n. Ruac ɛmɔ mëëdan ca kɔn lat ɛ cu lam. Ɛ cu lam inɛ, yɛn a cuanɛ dhɔran ca cuc. Ɣa̱l i̱ kä doth. Run mi canɛ buɔ̱m bi jek, banɛ kumɛ te dee wec banɛ wä juɔc raar. Kɛ kɔn ci kɔn tɛɛr jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛ ja̱a̱ŋ. So guiɛ yɛn nɔmɔ duŋ la kɔn li̱ŋ gaar dee cäŋ ɛn lia̱a̱ li̱w kɛ dhɔran kiɛ dak dhɔran cɛ bi lɛl. Kɛ ɣöö nɛy di ci duɔth wi̱i̱ ɛn tämɛ kä Akoba. Ɛŋu mi cakɛ näk ɛ jɛ? But there is a time kɛ ɣöö bi na yiëë kɛ kumɛ. Ba kumɛ jakä jiɛn. And then ji̱n kumɛ ti jɔw wec ɛ bä mi jɔw mi lo̱ŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn, lo̱ŋ nɛy ti kɔn nɛy ti wi̱c bɛ kä lɔc. Cuanɛ do̱ran ja cuc kɛ mi thil, kɛ mi thiak tharɛ. Nɔmɔ la ja lat kɛ kɔn nɛy ti ŋuan tin la ja lat. Cien tämɛ lot ɣöö nɛnɛ ɛn kööbä ca bi lɛ däk, ca bi lɛ waŋ, thilɛ duɔl wal ɛn kuak ti ca lu, ca nɛn ca mac. La lɛl kɛ ni jɛ. So puɔ̱ny ma dee thɔk thin dee puɔ̱ny rɛw daak ɣöö nɛnɛ ɛ kuäth ɛn ruac kɛ na kä media ciɛ kɔn in ruac ɛn täämɛ lot ɣöö nɛnɛ duac kɛ nɛy kä nɛnɛ i̱ biɛtɛ, i̱ biɛtɛ, i̱ biɛtɛ. Lakin ala ɣöö ciɛ ɣöö ti yɛn kɛ duer. Kɛ ɣöö in tuäth dhun yɛn nɛy in kulɛ gua̱c kɛ nɛy kiɛ gua̱c kɛ kumɛ. Ɛ yɛn i̱ biɛtɛ. Ciɛn täämɛ la yɛn a lar nɛnɛ i̱ yɛn ni, yɛn ni ruac. A kɔ lar cikɛ ɛn täämɛ tëë ni la wee Ezekiel ŋu la cuɔ ruac ŋu ci bit kɛ biɛt biɛt ni gaan ni diaal. Ala tëë wee ni da̱ŋ rɛw ni mɛ thoŋ li̱nh. Mi cɔal i̱ silent killer. Kä thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri cɔal i̱ luuc. Ala ram mi ruac ciɛ gua̱a̱r gɔaa ni jɛn. Kɛ ɣöö ba gua̱a̱n tëë thi̱n ba ŋa̱c i̱ ŋu lot ɛmɔ. Ruac canɛ kulɛ lo̱k kɛ dhɔran i̱ ci kɔn ruac ɛ cɛ dhɔran moc kɛ jɛn thuk naan tämɛ. Ɛ cäŋ kä di ɛ bidio min ka̱n min bä raar ɔ bɛ bi lat ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn kumɛ nɛy tin däkɛ. Kiɛ jak dhɔrɛ ja däkɛ nɛy tin te kä kumɛ ti la minister ti lɛt kä South Sudan kä cikɛ ruac. Kɔn nɛy ti ruac tini. Cieŋ gua̱a̱r go̱o̱r ɣöö bia gam ti̱i̱t ram mi ruac ɛ jɛ ram mi gɔaa. Ala ram mi nääk. Luuc mi nääk. Silent killer cä gɔaa cäŋ näk thoŋ li̱n ca nhɔk. Yɛn go̱o̱r ɛ duɔ̱ɔ̱p bia tekɛ jɛ. Nɔmɔ la lat yɛ gua̱nh diaal ni la ruac yɛ yɛn cikɛ yɔ̱ŋ tekɛ di kɛ ŋu kɛ ŋu. Ci nyam tɔr yɔl i̱ cu lam la ya ruacɛ ni ciaŋ lɛl jɛn, lɛl jɛn la ya cɔl i̱ ci man ɣac ɣöö mɛmɛ cɛ lɛ ben nööŋ la ya naŋ la ɣöö lät yɛ riet i̱ jiäk la ɣöö cɛ ciötdun cɛ yar. Ɛ ɣöö yɛn cä yɛ li̱ŋ. Cä yɛ li̱ŋ. Ram mi ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jɛn gɔaa. Cäŋ ji̱n ɛ tɛm mi jiök ji̱ ɣän ɛ wa a kualar ɛ wa ka ɣa̱c wa. Mi thilɛ mɛp mi jäl kɛ bä raan jɔt kɛ ma duɔ̱p in lar wä ya ciec in wä ka ɣa̱c wa wee di. Ɛ jɛn bɛ gua̱a̱ŋ wa thi̱n ɛ bɛ cop. Silent killer. Ciɛ ram wä gɔaa. Ko nɛy ni wä kumɛ dee cikɛ rɔ kulɛ jek käc kɛn Kiir kac kɛ kɔn nɛɛku. Kä bikɛ yɛ wä kac kac yɛn ji̱ IO kɛ kɛ nɛɛkun. Junub dee gɔaa di. Ɛ jɛn mɛn nɛɛkun ci ruac ɛ bä yɛn ji̱ IO ŋäc nɛy kɛ. Kɛn ti nɛy kɛ talapon kɛ jiök nɛy kɛ tɛnɛ mɛn tɛnɛ mɛn mi cɔal silent killer kɛ thoŋ li̱n. Ɛ ram mi luuc. Kɛ thokdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ba cɔl ŋak mi ca wee kual wee liak yɛ. Ma ŋak ma kä dee yɛ liak. Kui̱ jɛ ŋak mɛ jɛn tekɛ dhɔr mɛ ko̱ jɛn ɛ luuc la na luc ɛ piny. Kɛ kɛn ɛ nhɔk yɛn kɛ. Gɔaa ni ram mi ruac ba gua̱a̱r dämɛ tëë thi̱n ba cu ŋa̱c. Ɛn mi la na no̱ŋ i̱ story duun a dhɔran kɔn Gaa-jaak ɛ ɣöö cakɛ nɛn kä. Ram ɛ yiëth ni ɛ wut jɔl ni nyuɔn ba̱ny la ruacɛ. Kä cu röm dɔ̱ŋ jɛn ɛ guic yɛn bidio ni kɛ mëë ci wec jɛ kɛn gat mar ni yic. Kɛ gat ba ŋuɔ̱n ni kuth. Dɔ̱ŋ cia ruacdiɛn guic. Kumɛ nhɔk ni ruac jɛ jɔc. Mi cɛ ben kaar giɛw mɛn bi ruac jɛ jɔc. Kɔn diaal dee kɔn ji̱ security i̱ tɛmɛ biɛtɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci ruac jɛ la cieŋ jɛ cäŋ kä mɛn ci yɛn kut jäŋni kä Baibol ɣöö ruac jɛ cak puɔ̱nyä. Kɛ ɣöö ruac tëë wän nɔmɔ ka̱n ɣɔw ni cak kä ruac jɛ puɔ̱ny. Kɛ ɣöö mi thil mi ca thil min thil ruac ca ti diaal ci kukɔn ruac jɔɔdiɛn cakɛ dee lat. Mi nhɔk yɛn ni luɔ̱c nath kɔn. Ram mi luc nath cɛ rɛ ram mi lat ko̱r mi cɛ te thi̱n. Ɛ lat ni jiökni yɛ kɛ ɣöö ci yɛn a liŋ la yɛn lar ɣöö David la ko̱r ɛ latdɛ. Lakin ɣän jiökni yɛ yɛn ta̱a̱ ni wek kɔn kɛ yɛ ciɛ ta̱a̱ mi gɔaa. Ɛ rɛw tɔ̱ni ɛ kɛn dee bɛ raar kɛ jɛ dee kɛ jiök kɛ jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn. Ta̱a̱ tekɛ kɛ lɔw kɛn especially ni rin cɔal i̱ Mor. Ala ji̱ Akobo lat in cia lat in walɛ mi ji̱ ko̱r mɛ cɛ jɔc in ŋäc yɛn ŋɔak. Koni in ta̱a̱ mɔ run ram mi ci dee bo̱o̱t gatdun mi ci rɔ jiɛc mi ruac kɛ ruac in cä nɛn kä gaatkun. Ba ɣöö ɛ tiɛɛl ɛ personal. Kumɛ thilɛ ɣöö ti kui̱cɛ, thilɛ ɣöö ti kui̱cɛ. Ci mɛ lan commissioner lan a liak ɛ jɛ cɛ ti kui̱c mi. Bat ɛ ɣöö thuɔ̱k ɛ wa la thuɔ̱k bi thuɔ̱k ja lɔr. Ko raan mi lat thok dhɔrun bia nyoth ɛ jɛn mɛn in kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bä bɛ kulo jɔc tëë gat mi la gatdan. Ci mi lat kɔn jɛ nuɔ̱ɔ̱ri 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 ɛ wä go̱o̱r kɔn in Junub bä bi gatdan dee a kuäär. Ci wä dee kɔn lar ci mi kɔn a ciek wä ban yiëth kɛ Junub ci jɛn. Lat kɔn ɣöö ɛ ruec a lat kɛ dugɔa a mëë ci gat nuɔ̱ɔ̱ri mi diɛn mi lɔ̱ŋ ruec. Ci lat ɛ lät dhol a kööp ɛ jɛ mɛ. Ko ji̱n wa mi yiɛn dhɔru ɛ jɛn di wi̱i̱ yiɛn dhɔr in dɔ̱diɛn. Cäŋ ni Baibol i̱ yɛn a kuɔn i̱ can to̱l thi̱n ɔ i̱ can ɛ kulo loc la duŋ köör. Ci yɛn mi liŋ Baibol i̱ wi̱i̱ a nak a ji̱ tɛɛru. Baibol ram mi tekä Baibol a lɛ ni defend, self defend. Ala wä ben gaŋ rɔ kɔ mi ci ben puɔ̱nydu. Thilɛ gua̱n Baibol kä mi dee ko̱r kap a kui̱ cɛ mi kui̱ kɛn a kap ni wanɛ mɛ i̱ pal kɛ kui̱ nath i̱ ba ŋak näk. Ma ji̱n ɛ lam kä ji̱. A jɛn a ku ruac Kuɔth a lar mi ŋi̱i̱c i̱ gaat kɛ lo̱ŋ ŋuɔ̱tni. I̱ ba ŋuɔ̱kdu ba yɔr päm gua̱r mi di̱i̱t i̱ ba ji̱ liɛŋ bar mac mi thil pɛk. Komi guiy cäŋ ɛ jɛn duel Kuɔth in däm duel Kuɔth mi lan i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ lat kɛ ni ɣöö nɛnɛ ca nɛ mi ca ti jiäk bi lat ɛ jɛn duel Kuɔth in thil na. Mi ciɛ duel Kuɔth in lat ni ɣöö bi Riɛk Macar wä kɔ wi̱i̱ kɔam kɛ pay ŋuan. Ɛ jɛn bi nɛn ɔ duel Kuɔth mi jɛn i̱ nɛnɛ nhɔakɛ ni ɣöö bi thil pɛk wä te nɛnɛ ɛ jɛn nhɔakɛ ni jɛ. Ku kɔl a Christian ni tämɛn kiɛ ma kuanɛ duanɛ woc wanɛ ko̱r. Ko canɛ jiɛn kä lɛ bɛl ɛn ŋäc kɔn. So nɔmɔ ɛ kɛl ɛn di jɛ lat yɛ ɣöö nɔmɔ go̱o̱r ɣöö banɛ pɛl. Ɛ ɣöö da̱a̱ŋ ni ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r run dee wec kɛnɛ cieŋ. Mi guic jɛ a kualar kɛn dho̱l muɔr ɛn tämɛ ni kä Jubɛ. Tëk ɛn tëk kɛ cieŋ ŋäc ŋak kä tëk kä a i̱ ɣöö kä cieŋ ŋäc tëk ŋak kä a ji̱. Kä dɔ̱ŋ di yɛn nɛn tämɛ tekɛ dho̱l kua̱r dɔɔr kä tekɛ dho̱l kua̱r rɛc ɛmɔ. Ɛŋu ɛ ɣöö ŋäc kɛ nɛmɛ tɛ̈r Junub ciɛ duŋ mor. Kɛ ciɛ duŋ dho̱l lɔɔkä. So jɛn gui yɛn ni kä gaatkiɛn ni kä tek ŋiɛthiɛn tekɛ ŋiɛthiɛn tekɛ mi di nɛn ni kä dhɔl in ti yɛn kɔn. Jɔc ɛn ɛnɛ kɛ ni di bi na lät kä duɔ̱ɔ̱r. So ɣän dee com ni yɛn dho̱l lɔɔkä min cia lat in ji̱ ko̱r ɛmɛ gɔaaɛ. Duŋ Junub ciɛ duŋ lɔɔkä, duŋ Junub ciɛ duŋ Gaa-jaak. Mëë nɛy ɣɔn nɛy ci nɛy wä pel kɛ wä gaat wä täŋ ɣaac ɣöö ci kɛn wä käp wi̱i̱ cɛk cɛk. Ci kɛn ɛ lo̱k. Mi dan jɛn ɛ jɛn min cia lat jɛn ɛ nɛy lät nɛy. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ duŋ Junub mi ci Kiir decide lot ɔ ciɛ duŋda mi ci Riɛk Macar decide ci mëë ca mac loŋ cuŋ mëë ca ka̱m kumɛ kɛn ɛ gak. Ni dak tu dee kua appreciate mi dan kɛ ɣöö ca la̱t mi gɔaa la̱t. Ɛ jɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä dee tɛm dee ben dui̱r. Ci cäŋ ɛ dan ɛ cɛ ben guic inɛnɛ ca math jɛ mɔ ca lo̱k. Lot ɔ nɛnɛ cuɛ nɛy bɛ lo̱k cuɛ bɛ dom kɛn i̱ wut ɛ tëë kä ka dɔk ɔ dee kumɛ. Ɛ kɛn jiök dak ɔ cu accept. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ca tuul li̱t kuany. Kä cieŋ ca ja da̱kä kɛ kɛl. So ɣän nɔmɔ dee lar yɛ yɛn min cia lat yɛn dhol lɔɔkä. Ram ɛ thi̱n Junub ciɛ duŋ Nuäärä kä ciɛ duŋ Ja̱a̱ŋ kä ciɛ duŋ individual person ɛ duŋdan kɔn diaal. Ɛn raan dee a duɔl lat. Mi gui yɛn ɛ mi na̱n na̱n mi te wi̱i̱ nath ɛn la mi ci wi̱i̱ nath jälɛ kɛ wi̱i̱ nath cia bä ma kap piny diaal bi jur dhɔra ci ma kɛn yɛn a kap piny dhɔrun. Ɛn täämɛ cɛ jiɛn ɛn commissioner duŋ a i̱ ɣöö ɛn täämɛ cɛ jiɛn kɛ mal. Ci commissioner in ciɛ guic ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in dee wä kɛ ɣä. Bä lät kɛ kumɛ cɛ jiɛn cɛ na lor wec dɛɛŋ ɛ jɛn ku jɛn kulɛ kɛn kɛ ɣöö ca dhɔr a kööp däk. Kä daak ɣöö kui̱ gat iten ci jiɛn dee wec ɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ buɔ̱m bikɛ rɔ kuath bikɛ jiɛn. Mi ci kɛ lo̱w ben cäŋ kɛl bikɛ gaat thil bɛ juɔc raar ɛ jɛ la na lat nɔmɔ. Niɛŋ nɛ dhɔr kɛ mi la duŋ rööl. Mi wëë ben kä math thic kɔn mëë ci ni yiëth ɛ kɔn Gaa-jaak ni yiëth ni kɛ gaat kɔ. Kuanɛ ka̱n nɛy ram mi joc cieŋ waw mi dan. Tɔŋ yi bueth cɛ wä kä nɛy. Cuɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p thil yɛ kɛ naan ɛ wä kä min cɔal i̱ man ja̱ŋ di̱t ca luäŋ ɛ ɣɔk jɔk kɛ ɣöö jäl i̱ puɔ̱nydɛ. Kɛ dic. Cuɛ tuɔɔk nyɔk di cuɛ kɔc kaaŋ. Cuɛ ŋuɔk thar yiëër. Da̱k i̱ ci da̱k ro̱l cieŋ waw lot ɔ kɛn mi da̱k jɛ. Kɛ kua ciɛ duŋdɛ mi tɛɛrɛ ni jɛ kɛ cieŋ waw ɣöö gat kumɛ ɛ jɛn ku yɛn lɛ guic ɛ täämɛ ci cieŋ waw ɛ jɛ ram mi ca ben kap nhial ɛ kɛn cieŋ waw kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ nɛnɛ mëë lat kuacɛ. Lat ni ɣöö na wä kɛ kumɛ. Ci ja̱ nɛn in täämɛ kuac ca lat duel gɔ̱rkä. Ko ca bi guic agenda ɛ lat kuacɛ gul kuac lan ɣöö cɛ gul lo̱ŋ ni cieŋ waw ala personal tëëk mi lo̱k kɛ cieŋ waw cä cieŋ waw nyieri ko nɛn cɛ mɛ yɛn wala cɔl kuan kuan. Ɛ ɣöö ca guic kuac kɛn jɛ kuac jiök ni na wanɛ kä kumɛ dan kɔn Junubin. Cu cieŋ waw. Cu kɛn ɛ bi ŋa̱c mëë lat kuac ɛ ma̱th thiec kuac gul a thuɔ̱k. Jɛn ku yɛn a liŋ ɛ kuäär mi di̱i̱t ɛ kuäär a bi nɛy tim ba bɛɛr ɛ cuŋ kɛ ba tɔ̱c kɛ ba ciöl waw. Ɛŋu? Ɛ ɣöö ci kɛn ɛ bɛ ŋa̱c cikɛ ma thiec kuac ci kɛn ɛ bɛ liŋ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca bɛ liŋ ɛ the last bi na wä thi̱n. Kä da̱k kɛ ci da̱k a ro̱l ci wä mëë yieth kuac kɛ kumɛ Junub Sudan. Dut jiökni nyuac kɛn mi cɔl ɛ kuth kɛ ɣöö cɛ ɣɔk diaal ca kɛ naŋ. Ɛ kumɛ South Sudan. Kɔn ŋu ci kɔn ɛ lɛn kɛ ti ci wee. Cäŋ ɛn ta̱mɛ kɛ Gaa-jaak tuɔ̱ɔ̱pkɛ, ɛ ci ŋu teenɛ, ɛ ci ŋu teenɛ. Tɔ̱tɔ̱ ci kɔn dee lɛn thi̱n. Köth, köth, köth mëë kualɛ nyuey. Ri̱th ɛn ŋuan kɛ gaat Cie Waw, wee Cie Waw kɛn mɛn rɔ ji̱ kɛm ni wal. Ni mëë go̱o̱r ni dɔr. Cäŋ ɛ cikɛ rom kɛ kumɛ SPLM. SPLA. Cua kɔ̱kiɛn naŋ, cua kuakiɛn diaal cua kɛ naŋ. Gaat ti jiɛn kɛ gaat Cie Waw. Gat mi cɔal i̱ wi̱c nhial, gat Puɔt Buɔ̱p jɛn la gat waydä. Ni Biɛl Kuɛlieny. Biɛl Kuɛlieny ba ŋɔ̱a̱ŋ däman wi̱c can in di̱t ni jɛn. Gat ɛn ku wi̱c can Puɔt ilɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ kɛn i̱ di tekä kuac tëë naŋ ko̱r tëë naŋ thaar yiëër. Gaat Cieŋ Waw rum pa̱ny gaat Cieŋ Waw. Kä ci kɛn ma thiec liŋ ɣöö mɛ jäl kɛ Cieŋ Waw lot ɣöö ciɛ ganun naŋ kɛn na gɛɛkɛ. Thilɛ kumɛ Junub mi dee na rɔ woc thi̱n ba wen ɛn ɛ ca nhɔk ɛ kɛn Gaa-jaak. Banɛ yiëëth kɛn Gaa-jaak. Cu ŋu tëëdi ciɛ jɛn ɛ loc ɛ nɛy thi̱n. Ko̱r jɛ, ko̱r ɛ liŋ yɛn ɛ ko̱r jɛ nyaŋ ɛ ki̱t. Kä bar gɛɛr. Cua bi kuany ni jɛ la kuäär SPLM. Tëë gat Gaa-jaak bi ɛ gak ko̱r jɛ nyaŋ cua bi kuany ni jɛ. A la puɔ̱ny kɛ ni jɛ i̱ cɛ wut, i̱ cɛ ruac kɛ, i̱ ruac ni jɛn kɛ duɔl SPLA. Ɛ ɣöö cakɛ nɛn kä thilɛ kum mi la yiëë kɛ na ya jama liɛŋɛ kɛ gɔaa. Cua kɛ kɛp rup rup. Thilɛ kum mi la loc kɛ jɔk a ɣa̱li. La loc kɛ nɛy di lat ɛ ci mi lat ji̱ ɣa̱c ɣöö mɛ ɛ jɛn kuän la lar ɛ kɛ woc rɔ̱diɛn kɛ ɣöö kɛn tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ci kɛn duɔ̱ɔ̱r lo̱k kä kum mi South Sudan. Yes, tekɛ kɛ right. But cuanɛ do̱ran, cuanɛ puc kä mi ciɛ level ɛ bikɛ ro̱ŋ thi̱n. Kä ca kɔn bi thil mi banɛ a cip thi̱n. Kɛ ɣöö kɔn cakɛ ɣɔn, kɔn Gaa-jaak. Tɔŋ yi böth kac ni mëë ci tuŋdiɛn ben kɛ kun a ɣän ci in ja̱a̱n cäŋ mëë ca puɔ̱nydɛ näk lot ɣöö kɛn mëë la̱t kɛ kɛn ɛ win. Ci nɛy cu ben ka̱n ɣöö nɛnɛ kɛ dec ni kɔn tëë ci wä kumɛ mëë ca nɛy, mëë ca nɛy puɔ̱t. Ci nɛy luɔ̱ŋ ci nɛy mɛc kɛ kuëŋ piny. Puɔ̱ny mac ɛn ci ka̱n la ben piäm ni thar ɣɔ̱ diɔ̱k. Ɛ mëë mëë cɛ jɔk tëë ca kual i̱ wakä kɔk gua̱th ni gööl la ka piäm ɣɔ̱ dhiec. Thilɛ kum mi la pa̱th kɛ ya jama. Yes, rabol mi tëë nɛy di ciɛ lo̱k ciɛn ɛ gak ni ciaŋ la lat i̱ yɛ yɛ. Lakin cuanɛ do̱r kɛɛliw cuanɛ drive. Ɛn ti dic. Kɛnɛ ɣöö silent killer ku yɛn kɛ lɛ nhɔk tini i̱ kɛn i̱ bikɛ kulɛ ruac kɛ piny. Kä mɛ ŋic kɔn ca nhɔk. Ro̱o̱lan. Ala wanɛ nɛ ŋak mɔ, ma wecɛ mɛ däk ji̱n. Wa, larɛ kä mɛ thim mi ca lat. Ba wee ji̱n thim ni ci lat ji̱n mɛ bit kɛ ji̱ piny ɔ. Ɛ ji̱n däk wec. Rɛw te go̱o̱r ɣöö bäkɛ la̱t yɛn walɛ go̱o̱r ɣöö nɛ bi yɛn kɛ ŋa̱c. Ram mi ruac, ram mi go̱o̱r ɣöö ba thiöök duɔ̱ɔ̱r ba jɛ. Kä ram mi ŋa̱c kɛ gua̱a̱n tëë thi̱n ɛ jɛn ram mi gɔaa ni jɛn. Kɛ cia na ŋɔ̱ŋ ɛŋu la lo̱l gat Kuɔth cua ri̱t ɔ. Kɛn tin diaal tekä Jubɛ tin lät kumɛ kɛ ŋa̱t kɛ guiy yɛn ɛ kɛ nɛy di com. Raan dee tekä duɔ̱ɔ̱r mi ca iŋäc yɛ ŋu lo̱k ɛmɛ kɛ ŋu nhɔk ɛmɛ. Ci ruac gat Kuɔth ruac, ci ŋa̱ ruac, ci nyɛ baŋ ruac, ci ŋut lɛ i̱ lo̱k ɛna. Kä lat raan gɔaa ɣöö bi mɛn gua̱a̱n ti thi̱n ba ŋa̱c yɛ ŋu lo̱k ɛmɛ. Mi pɛl yɛn bi a go̱r ram ɔ ŋa̱k ɛ jɛ ɛn lo̱k in ɛmɛ kä gat ma raa latkɛ. Ala luɔ̱c tin tekä Jubɛ i̱ cam kɛn yio̱w kiɛɛr i̱ kä cikɛ ruac i̱ kä jiök kɛn ji̱ ay i̱ kulɛ ci nhɔk kɛn a kulɛ te kam rɛw. Nɔmɔ kɛn a Dɛŋ Diɛŋ nɔmɔ i̱ lar ŋun Dɛŋ ɛ Dɛŋ Diɛŋ nɔmɔ bi nɛ̈k rɛw. Raan dee inäk rɛw dee kua̱n ti thi̱n dee i̱ kui̱c di. So Junub Sudan thilɛ nuɔ̱ɔ̱r ilo̱ŋ nɛy nikɛ. Bia ka̱n ni walɛ thilɛ nuɔ̱ɔ̱r ilo̱ŋ nɛy nikɛ la nɛy ni ɣöö mi lät yɛn ɛ rɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛn cɛ lar history nɔmɔ ɣöö bia ŋa̱cni kä mëë ci ni yiëth kɔn Gaa-jaak kɔn ni dee yiëth tëë kulɛ yiëth kɛ kumɛ tëë ruac. Ɛ kɛn ɛ ba mi kuany ni ko̱r jɛ nyaŋ ɛ la ki̱n puɔ̱nydɛ cu nyuɔn wä kuany ni jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ ki̱t cu ki̱t ni ta̱a̱rkɛ. Jɛ nya̱ yɔa yɛ mac duäcɛ cuɔr pɛn wun yiëk. Ji̱n cu cieŋ, cu kɛn cieŋ nyaŋ, cu kɛn kulɛ jiɛc ni ɛ tɔ̱ɔ̱cä. Mëë cɛ kɛn a jiɛc cu ko̱r jɛn kui̱ liŋ mɛ te ko̱r bar gɛr ko̱ cɛn bɛ la ni history dɛ. Cɛn ɛ ci na bi mat cu nyuɔn cu go̱r puɔ̱nydɛ wa kuany la kuäär. Cua kuany la li̱kɛ. Ji̱n mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r jɛn ji̱ ram mi nhɔk ni pa̱a̱l ɛn kui̱ ɛn wee ŋa̱k kä kur ɛ lɛl ji̱n bi te buɔt dhɔrun ca jɔk jɔk rɛ liŋ ku la ŋa̱. So gɛr jɛ nɔmɔ ram ruac gɔaa ni jɛn. Jɛ ram a go̱o̱r ɣöö bi dhɔr a liŋ. Mëë ci kuac a ŋuɔ̱k nɛy kɔn Gaa-jaak. Ɛ jɛn nɛy ni jɛn tämɛ do̱l gɔ̱r in di̱t primary mi di̱t mi duŋ da wä kä high school ba lɛlɛ bä la university. Ɛ kuac ka̱a̱ŋ ɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ jɛn la ŋu lat ɛ dhɔriɛn. Kä jiök ni na di mëëdan jiök ni kɔn Gaa-jaak kumɛ Junub ci kɔn dee yar. Ɛ jɛn ɛ kul te history mëë lat ɛ yɛ ni yɛn ni dee kɔn kul yiëëth ɛn tämɛ kul tuɔɔp ɛ ciɛ kɛn yɛn ni la ni cɔl ɛ Gaa-jaak ɛ gaat nath. Kä kɔn la nɛy ni duŋ South Sudan mëëdan duŋ canɛ yu tɛɛr kɛɛl mëëdan ɛ kɛn kumɛ cop. Dɔ̱ŋ dee ni dhua̱l mɛ dee ni yu thuŋ ni dɔɔr mëëdan dee kumɛ yu ben jek ɛ ci na lɛl. Kä kɛn yɛn ni gɔny thi̱n mëëdan gɔny yɛn ni rɛc. Kuël aŋa kä mëë kɛn Kiɛɛr ɛ la kua̱r rɔ. Mëë kɔn la nɛy liŋ ni ɣöö Gaa-jaak kä gaat nath, Gaa-jaak kä kui̱c kɛn kumɛ. So jɛn gua̱a̱n an a lat ɛnɔmɔ. So ɣän ni yɛn cuanɛ duɔl lät. Rɛwdɛ mi wa ben kä math thiec däk kä kɔn ji̱ lo̱ŋ cuk. Wuni ciɛ jɛn. Yɛn a duɔr ca tuɔk kɛ mɛth ba lat ɛ dal dal. Kä run bia bɛ wiɛɛk ɛna. Nɛmɛ jiök yɛ yɛn kumɛ kumɛ. Ri̱i̱r ri̱i̱r la yɛn a te ri̱i̱r ri̱i̱r kɛ jɛ cɛ lat yɛn mëëdan. Cia jiɛn cia la yɛn wi̱i̱ ca yɛn kɔn la yɛn kɛ wi̱i̱ amɛk la yɛn kɛ wi̱i̱ amɛk. Irun bia kac ben kac inɛnɛ i̱ ŋakɛ jɛn wä na näk ɔ ŋakɛ jɛn wä na näk kɛ jɛ ri̱i̱r ri̱i̱r wun ɛmɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n raan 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 raan. Mɛ canɛ jek kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thil ram mi la ko̱r a lat mi la wi̱i̱ a wi̱i̱ yɛ ŋu ca wä näk ɔ. Ku yɛn la go̱o̱r ɣöö ba kulɛ wen ɛnɛ kä mɛ la yɛn a ɣɛɛt yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kiɛ la yɛn a ɣɛɛt yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ko yɔ cia ko̱r tɛɛr jɛn dɛm dɛm dun nɛmɛ. Ay, ay, ay. Wä na kä Jubɛ tëë nɛy la yɔt kä mëëdan gan marä mi ti kuak ku tekɛ Jubɛ dee kä woc. Bäkɛ jɔ ɛn bäkɛ lo bɛ̈kɛ lo jek bäkɛ kuak Junub ni diaal ɛn te wi̱c. Ca yɛ lɛ joc. Ya, ca na nak baŋ. Ŋu, ŋu, ŋu. La kui̱ yɛn a la puɔl. Puɔl yɛn do̱r. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cɛ ben, mi cɛ ben ni ci lar bi yɛn näk yɛ raan. Ɛ jɛn ɣöö ci bi design ni ɣöö ɣɛn ba wä buɔ̱ŋ ni raan. Ɛ jɛn i̱ kualɛ la̱t history mëëdan nɛy dee ŋäc gul thok nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱ri gul ɣaa nɛy thil luɔt nɛy dee ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱ri kɛ mɛn. Ŋot kɔn ni kɛ jay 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 i̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn wuni nuɔ̱ɔ̱ri mëë la kɔn duɔ̱ɔ̱r jay nɛnɛ. Bi raan ji̱ wurɛ bi lac ɛlɛ i̱ kä bɛ ji̱n bɛ liɛl wä ŋuɔth ɛlɛ. Mëëdan nɛy dee ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ci jɛ cua decide bi kɔn duɔ̱ɔ̱r decide kɛ mɛn ciɛ decide. Bi mɛn ci kɛn bi lar ɛ ɣöö nɛnɛ bi ciɛ ɣöö nɛnɛ nyɛ ŋa̱t inɛ mɛ ban liɛl lan ŋɔth ɛlɛ. Nyɛ ŋa̱t inɛ mɛ nɛnɛ bi puɔ̱ny, bi kɔn pua̱ny kɔn thiap ɛlɛ. Ko kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ciɛ mac cuäär jɛn kua̱c lɛ jiök gar mɛn gula kɛn in gɔw ni kɛn. Ko mɛn ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ci duɔ̱ɔ̱r bi decide ɛ kɛn in ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r bɛ wä pee wä nɛth. Wee jɛ bia ko̱r decide yɔ jo̱o̱ yɛn a ayo ŋu ŋu. Cikɛ ayo a tren na la yɔ jo̱o̱ŋ ni ja̱a̱ŋ kui̱ kɛn ko̱r ni ca kɛ ku thuŋ jo̱o̱ in tɛmɛ cin ni ca kumɛ ca ku thuŋ jo̱o̱ jɛ bi na cop kä Jubɛ run. Ca na lɛ jo̱o̱ ni wee jɛ mëëdan duŋ ci kɔn cu biɛt. Gar riɛn nyuɔn ba̱ny ci gatdun nu nyuɔn ba̱ny ca na jiök mëëdan gar. Cieŋ gua̱a̱r, wuni cieŋ waw, ŋa̱t cieŋ ja̱a̱n, wuni kuanɛ päl, ala böt. Bɛ ku jɔɔc cɛrɛ mi cä yɛ puɔ̱t, kä ci cɛrɛ mi ka cia puɔ̱t. Wuni a ci wä jɔɔc at the last minute cä yɛ puɔ̱t. Guɛ ta̱a̱ gɔaa ca la̱t mëëdan ca cu wä yɛn ji̱ kööbɛ kua te la ji̱ ɣa̱c ɣöö, bakɛ cu cieŋ wanɛ mɛ. Ba kumɛ thäm tekɛ, an täämɛ jɔɔc kɛ nikɛ. An täämɛ nɛy ti diaal tini. A ciɛ ɣöö mi ji̱ ram mi ŋäc ciaŋ wec muɔ̱ɔ̱n kiɛ ta̱a̱ tekɛ ta̱a̱ kuɔthä. A ɣöö mi cɛ jek yiëë ti bikɛ jiɛɛn a walɛ. Ciɛ jɛn ca dee ku bɛl naath ɔ. Duŋ ɛmɛ la na rɔ a bɛl kɛ jɛ ca dee lar nɛmɛ, nɛy ti näk kɔn kɛ cam mi jiääk. Ko cäŋ ɛ da̱a̱n duŋ ya i̱ päl ala böt. Ci ɣa̱c ɣöö cɛ cu tekä area ni kɔn ti la area ni dee ja ka̱m ɛ mi ci te ɣa̱c ko̱k ɛ lat ɛ na kuany. Ɛn täämɛ dee nɛy ti dee kɛ lɛ jiɛɛn dee da̱k ɛ di̱i̱t ɛ lɛl ja̱l kɛ gaat ɛ pac pac ɛ dee lɛ tuɔɔk cɛ dee lɛ tuɔɔk. So ɣän nɛmɛ lat jɛ yɛn ji̱ lo̱ŋ cuk. My friend ni wi̱can wurɛ ciɛ jɛn mi ca ji̱ kuanyä päl rɔɔd piny. Ala kumɛ cua yɛ jɛ guic cikɛ gaat nathä. Ɛ näk ala näk ɛ kɛ mi la ka pal kɛ jɛ la ɣöö ci kɛn na te ri̱i̱r ri̱i̱r ɛ ɣöö ala cutdiɛn bi col kumɛ. Ɛ ri̱i̱r ri̱i̱r la yɛn te ri̱i̱r ri̱i̱r ku yɛn kä bi yɛn jaŋ ni ɣöö ba ji̱ dhɔaar a näk. Wuni yɛn gar la dee la leader. Cua kumɛ wi̱i̱ a mobilize bɛ näk nɛy, bɛ näk nɛy, bɛ näk nɛy. Ci mɛn ku la̱t ciɛ ɣöö cɔl ni kumɛ bɛ näk nɛy. yɛn ɛ thokdun ɔ cia dec näk mëë ci yɛn wee ca dec näk kä Wudiɛɛr. Guic yɛn ɛ, yɛn cikɛ gaat yɛn kumɛ. Kukɛ lɛ tiɛm wee cä yɛ näk ala wee nyuth kɛ wee ji̱n cärɛ mi ci tekɛ power. Kɔn cuan dhɔran ja̱ bi da̱k kɛ ti thil luɔt. Aŋu cäŋ ji̱n mi ci cop ɔ, aŋu ci lat ama lɔ gaar kɔn na, ɛna ci lɛ gaak. Ɛn mi cä ben ɛn ɛ ku nyuur gua̱a̱r da gaar jɛn kua nyuur kä Loŋ Cuk. Ma kumɛ ber easy ko ben nɛ kɛ tin ca näk gaak kä pa̱r wec. Ko jɛn ku la power ɛn go̱o̱r ɛmɔ. A cäŋ ci duŋ cua̱n nɛ bi nɛ gɔ̱r ni tulit, kɔŋ gɔ̱r yɛ warɛga tulit ɛn cä ben gaar ɛ dhol ci lɔ lɛ näk. Ɛnɛ ya, ɛnɛ ku liɛp gua̱a̱r ɛn ɛmɛ ko kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn mat kä Jubɛ. A lat kɛnɛ guic ci dee tulit kɔŋ lɔ kä tulit mëë ku jak ni naŋ ni yio̱w. Rɛw rɛ dee ku mɛn te wi̱c ɛn te mɛn te under leadership of Ko̱r Col. Ko̱r ɛn tɛɛrɛ kɛ ci ja kap, ku ci ja kap individual. Rɛw dee ri̱th ɛn ɛ lot ti tulit ɛ bä nɛy di ŋuan ɛŋu tulit ko̱r ɛŋu wee ko̱r mëë lot ɛ lot ɛn ɣöö jɛn bɛ wä guic nɛɛkɛ ɛŋu ba wä la̱t ɛ kumɛ South Sudan. Ɛ jɛ ri̱th ɛn ɛ jäl kɛ tulit kɛ dec. Ko̱n tämɛ la wa dec ni la kɛn ŋɔa wi̱i̱ a juar kɛ ɣöö puc gaar lapɛ ja kamɛ tit. Kɔn in te kä America dec dan mëë dan mëë yieth kɔn ko̱r Iraq. Ka nɛy di ŋuan yɛn. Kɔn ŋu ci kɔn la cɛɛr ala human. Ɣän cäŋ a dhol ja̱ŋ a jäl nɛy kɛɛl tämɛ cakɛ mi̱th kɛɛl te nɛy kɛɛl. Ba näk ni kutdä a raan a bärɛ jɛ kä ram mɔ bɛ cop. Dee näk kiɛ cɛn dee näk gaar ŋu la kɔn lɛt ciɛ cikɛ kɔn human tɔ. Banɛ na cu bɛl kä yɔn näk kɔn na banɛ kɛ näk jiääk ɛmɛ cäŋ ni ti canɛ kɛp canɛ kɛ bɛ näk. I̱ yɛn i̱ ca, i̱ yɛn i̱ ci yɛn bɛ lat i̱ cakɛ mi jiääk cäp. Dee kɛ raan mi jäl yɛn raan kɛɛl kä ci raan ɛ näk nhiamdun ɛ. Ɣän dee bi ruɛy ɛmɛ kiɛ ɣän ruɛy gat kuɔth mi la ŋɔak tueetdɛ kɛ ta̱a̱n dee lät duɔ̱ɔ̱r. So yɛn la bi ŋɔak la guic kɛ ta̱a̱n dee yɛn, dee la̱t ji̱n kärɔadu. Kɛ ji̱n mi ku ja̱l tɛmɛ yɛn ɛ cay kua̱t ni diaal ɛ päl yɛn ɛ cay. Ku yɛn ko̱r tɛɛr kɛɛl kä ba bi näk raan. Raan mɔ mi ciɛ cop dee yɛ päl. Ku yɛn la lɔc nath tol. Waŋ köör mi tëë ti ca la̱th thi̱n la ka la̱t kɛ ba kɛ la̱t kɛ ba na lɔcdiɛn pal piny. La jiɛkɛ jɛ ri̱th ɛn ɛ wek ɛ tulit kɔŋ. Kɛ ɣöö guic jɛ yɔɔk gua̱a̱ny ci na wä yiëë thi̱n mi cɛ tek nɛy ti ca käp bɛ rɔ jakä kuäär nathni kä bɛ rɔ jakä gat cieŋ. Bi lɔcdɛ kɔ̱c luɔt ɣöö bɛ nɛy tɔ̱ bɛ kɛ jiök ɛ kɛk ba kɛ ka̱mɛ ba kɛ ka̱mɛ. Ɛ jɛn ɛ kul gɔaa kɛ ko̱r ɛ wä kɛ mëë wä kä mac wut mëë li yɛn a liŋ mission Pagak. Ko mëë luɔt nɔmɔ, luɔt kɛ nɔmɔ kɛ jɛ mëë la wä kɛ kua̱r kɛ kɔn, dholi Gaa-jaak. Ɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ gua̱ny ko̱r wä di̱t thi̱n. Ram ɛ ca wä cop i̱ yɔ ca bi cɔk. Ɛ dec ni cäŋ ɛ kɛn ɛ waŋ ɛ lɔcdiɛn ba ka̱m kuäär. Ɛ jɛ ri̱th ɛn ɛ nɛy di ŋuan ni kui̱ ɛn ɛ liɛŋ kɛ ko̱r ɛ wä kɛ mission Pagak mëë la ka ka̱m kɛ buɔr ruac kɛ jɛ. Cien tämɛ mi ca guic inɔ lo̱c ci yɛn too aggressive. Mu kumɛ South Sudan cäŋ bɛ desire thil ram bi lɛ wä. Bia wä riɔ̱k kɛ jɛ kɛ ɣöö kumɛ South Sudan cɛ desire walɛ rabol i̱ bikɛ ja̱l dɔɔr. Kɛ kɔn bi yɛ wä lɔ gak kɛ kɔn leader i̱ Upper Nile. Kɔn leader Loŋ Cuk kɛ kɔn bi wä gak kɔn leader i̱ cɛ ŋa̱t ikä. Ɛ jɛ ri̱th ɛn ɛ jäl kɛ lɛɛr kɛ nɛ ŋa̱t ikä guic kɛ nɛ mi wä dec ni wä ŋa̱r kɛ ɣa̱li bi kɛn ca bi kɛn wä ya kɛɛp. A jiɛn a guic yɛn a mɛn ci tuɔɔk mɛ la̱r ji̱ dho̱l a kööbä mɛ ci gat a cual ji̱ mith cɛ jiɛn a tämɛ cɛ dee wä lor wec dɛɛŋ. Tëë mac ci wak. Kɔn lam na lan ɛ la nɛy di tekɛ ŋi̱th. Duɔ̱ɔ̱r mi ca ŋa̱c cɛ ku thuŋ wee nɔ ba moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi cɛ nɛy kɔ̱kiɛn bi nak. Mɛ ci ji̱ mith wee ɔ cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci ji̱ a kööbä cɛ ruac kɛ nɛy ni ci ɛ liŋ cɛ kɛ jiök kapä rɔ cuɔ̱ŋ a puɔ̱nydä wa näk ɛ SSPDF. Cɛ rɔ sacrifice kɛ kui̱ dhɔaariɛn ɣöö ca tiɛckiɛn bi waŋ ca ŋu bi waŋ ci duŋda wä cɛ na wä lor cɛ wee ɣän a ba cɛ communicate kɛ high level. Ca ji̱t wec dɛɛŋ ca ji̱ wä kap ɛ köön nɛy ti bi ben tɔ̱ yɔɔk kɛ nɛy ti ji̱ malkä. Cikɛ yɔ ben cikɛ tetkiɛn kam nhial ca kɛ luɔ̱ny nɛy ti wä kɛ lor ɛmɛn mɛ ca ŋa̱c kɛ ji̱ malkä pucä. Ca kɛ jiök kä kua mɛckun ji̱ mɛcni kua cuɔ̱ŋ inɛ. Ci ji̱ mɛcni cuɔ̱ŋ inɛ ci ji̱ mith cɛ wä kɛ nɛy ti tɔt yi wä kɛ jɛ. And then cɛ agreement wä la̱t cɛ lar ɣän go̱o̱n wä banɛ wec ja̱ wec ba. Ci na wi̱c kɛ mal. So ɛ jɛn capɛ la tuli̱t ɛ kɛn ɛ gat mi la cɔal i̱ Lɛɛr Juak. Kɛ kɛn yɔm mi te mi ci buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Bikɛ wä ruac kɛ caap, bikɛ caap jiök, bikɛ caap ka̱n, bi kɛn caap jaat tet kädiɛn. And then cäŋ ɛ dec mi cɛ lɔcdɛ waŋ ca bi dhimil ɛ näk, ca ŋut ɛ näk. Bɛ mi dual kɛ commissioner, kɛ commissioner ŋäc jɛ jɛn ram min la kuäär. Min te pinydiɛn. Kɛ cäŋ ti general thi̱n, ram min di̱t ɛ commissioner. Ɛ jɛn head of security. Ca ruacdɛ bi lo̱k, kɛ kɛn kɛ nɛy ti ca ŋiɛc. Otherwise a mi lɛth dee bar tuun li̱t kiɛ dee bar lɛr jɔak. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë luɔt kɛ kɛ ɣöö lo̱k ɣöö nɛnɛ ba nɛy tin te kä bar ba kɛ wä thuk. Cäŋ ɛ run mi luɔt ɣöö nɛnɛ wa ko̱r kap bɛ la ɣöö cɛ kuɔc jɔɔc nɛnɛ ci nɛy tɔ cikɛ kua̱c ji̱ ko̱r bi ku yiëëth kɛn kɛ dec a lɛth bi gaat ilɛ wä. Guic yɛn ɛ gɔaa yɛ kɛ yɛ. Mɛ ci yɛn ŋɔak guic wi̱i̱ di̱i̱t. Gɔaa yɛ kɛ yɛ. Ma ko̱r ca decide. Cia nɛn tämɛ thil Uganda ɛ bä. Mi dan lɛ yɛn wi̱i̱ ɛ ya thil Uganda. Ɛ Bol Mel a wuɔckɛ a cäŋ ɛ nak ɛ Bol ɛ ŋa̱t ɛ wuɔckɛ Bol Mel cia ɣɔ̱k näk. I̱ dɔ̱ŋ bi ko̱r thɔth cɛ ku tëë di̱n tämɛ kɛn la wuɔth more than Bol Mel. Ala mi la ala decision mi tekä kumɛ gararɛ. Duŋ ris of Jamhuriya. Ciɛ Lol Gatkuoth, ciɛ Bol Mel, ciɛ wu, ciɛ David Ruey. Ami ca la decide leadership wä ba nɛmɛ la̱t. Lakin yɔ cia individual person nɛn ca kul jiök talimat dee wä lɛl nɛmɛ. Dee Makal Kuɔl dee yɛn dee kɛn kul lo̱k di. Ma kä jiök kɛ tëë dee wiaa. Kä riwdun mɛ kɛ yɛn dee ni mɔ. Cäŋ yɛn Junub Sudan mi ku yɛn kɛp jɛ la dee yɛn la dee yɛn wen ci yɛn ci yɛn ba juak ci mɛ kual dee Riɛk Macar ci yɛn dup ci yɛn ŋuŋ ci yɛn bol. Mëë dan ci yɛn tekɛ Nathir mëë bi yic biɛt bi wiɛr kä Matar. Ko yic kual ɔ joc dhabit ɔ guɔr kɛl bar cieŋ kaŋ ko yic jɛn i̱ te bar cieŋ kaŋ. Kum Riɛk Macar ci a däk jɛ. I̱ ben jiök in nɛy ti wä dhɔr ikiɛn cɛ mɛn ku mëë cɛ kumɛ käp. Cu na wä gɛr ni wä ko̱r col wek ni rɛy lɔɔkä. Bi ben piɛl ɛ ciɛm dhɔrun. I̱ bi ruac la wä kuay lɛ ben kuethkɛ. Ma gat ŋa̱t di ji̱n puɔ̱ny cɛn ka dhol ni go̱o̱r ɔ bɛ wec däk. Kum ruac yɛ gua̱a̱r den ciɛ jɛ la com thi̱n ɔ. Tëë kum la com gɛ ti dhɔrun. Kumɛ ruecdɛ gɔaa yɛ la ɣöö mi ji̱n mi la cɔal i̱ commissioner. Cu tɔ̱ŋ kɔ̱kiɛn ci kumɛ a gɔaa thi̱n. Ɛmɛn ciɛ mi tiɛk ɣöö ba i̱ ku gëëri jɛ rɔl i̱ kɛ ɣöö ji̱ raan ci ɛn bol i̱ kiɛ ji̱ raan ci ɛn dup i̱ nɛn i̱ wi̱i̱ i̱ ba i̱ wä gɛ̈ɛ̈ dhɔrun. Ciɛ jɛn wut mi di̱i̱t ɛn a bath yɛn i̱ te kɛ human riɛk ciɛ jɛ la dhɔran ɛnɛ kɔ. A ciɛ wä ci ŋundɛ wee kumɛ dee ba riak wä ni yɛ kɛ yiëth. Kɛ ɣöö ji̱ ri̱th ɛn kulɛ wi̱i̱ a yiëth kɛ kɔn kɛ ɣöö ba cu guic ni individual ɣöö ji̱n jɛ rɔl cieŋ dup. Bi lɛ wä jiɛn cieŋ dup ba mi cɔl ji̱ general gɔal ji̱ jɔɔr. Tɔ̱tɔ̱ dee kɔn kɛ accept kɔn i̱ lot ɣöö nɛ ŋäc ci ben a ci na ben kä America ruac kɔn ci gaat. I̱ tëëkɛ nuääri nuääri nuääri. Ɛŋu pen ɛ ɣöö dee lar kum Junub ɔ nɛ ca ku kɔr lɔ isolate ji̱ nɛɛni diaal. So nɔmɔ la lat kɛ yiëë ni ciaŋ go̱o̱r ɛ ɣöö kɔn banɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ. Kɔn cuanɛ lɛt la ɣöö nɛnɛ nhɔk kɔn ni din da̱k kɛ dhɔr kɛ piny. Kɛ ɣöö kɛn ni ci ku lar ni din gɔw kä kɔn. Lol Gatkuoth ɛŋu ci bit ci ŋakɔ? Lol Gatkuoth ɛŋu ci bit ci ŋakɔ? Ruec Gatkuoth ɛŋu ci bit ci ŋakɔ? Nyɛ baŋ cu ruac, nyɛ ŋun ŋun cu ruac, cu lam ɛŋu kuoth inaath. Bɔrkun mi yakɛ lat bi yɛn ɛ liŋ idi kä ci yɛn ŋɔak ɛ liŋ. So kɔn nɛy dee ruac duŋ yɛn nɛy dee ŋäc ŋɔak kɛ kɛn yɛn nɛy dee yɛn nɛy ri̱t bä ko dee yɛn nɛy cu luɔ̱c puɔ̱nykun diaal ku yɛn nɛy kɔn biɛn ko cia direction namɛ lo̱ŋ nɛy cia ŋa̱c. Kɛn tha̱a̱c kiɛl rɛ te ku yɛn kɛ lɛ nhɔk tini. Cikɛ nɛ kiɛɛr i̱ kä cikɛ nɛ kun. Ɛ jɛn ɣöö ci i̱ yɔ̱t kä dhiec jiök gan mamɛ la̱t kɛ Lol Gatkuoth ciɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ni Lol ɛmɔ cɔrɔ damage kä nuɔ̱ɔ̱ri di rɔ kulɔ damage di kä nɛ kun ma bikɛ jiök nɛmɛ cä lo̱k. Tëë tuur wal mi la mi̱th kä rɔaadɛ tëë tuur wal mi la ruacɛ buɔt buɔt. Cia mi liŋ kä ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri. Tuur wal ci kɔn a tɛɛr i̱ wi̱cä a bi gat guur jiök i̱ ŋak mi ji̱n ban lɛl yɔɔk kɛn ikun ɛ kɛn in thac. Tëë ti la ruac buɔt buɔt ɛn ɛ kɛc kɛ guäthkiɛn. Bi raan kua̱r nhɔkni ɣöö bɛ ben ɛ jälɛ bɛny di̱t jiök ɛ kiɛr ɛn ɛ kɔc kä nuäär kɔc kä ci wi̱c nɔm ria̱a̱k. I̱ yɔɔk kuɔ kac raar bi liŋ ni cä ruac kɛ kiɛr täämɛ. Mi jɛn nyi̱r mi nyi̱r ɛ Lol Gatkuoth. Ɛ kɛn nɛy nhɔk yɛn kɛ. Ma raan bi ruac ɛ gat guur bi tɛɛr yɛn ɛ bi a tɛɛr. Ɛ jɛn ta̱a̱ la tekɛ nuɔɔri ni wal kɛ jɛn ta̱a̱ yiɛn kɔn ɛ dhɔran. So ɣän ma thiecni tɔ kɛn dee bi lar yɛ ma thiecni da̱a̱n diɔ̱k mɛ nhiam ɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ci riɛk tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci riɛk dhɔaarun cua ɛ käp cäŋdun. Ci mɛn ca lat ɛ dhol muɔr. Ŋa̱cɛ tëkdiɛn kä Jubɛ, ŋa̱cɛ tëkdiɛn ɛ beri wɛɛr ɛmɛn Ethiopia. Ci kɛn a nɔ̱ŋ dhɔriɛn. Ni ɛn gaatkiɛn gaat ran ɛn ta̱mɛ lot ɣöö nɛnɛ ka̱n kui̱cä gɛn kui̱cä. Kä ŋäc kɛn ɛ ciɛ dui̱niɛn tɛɛr kɛ mɔ ɛ duŋ Junub Sudan. Dhol muɔr diaal. Kuën ɛn kä ta̱a̱ yɛ lor kɛnɛ riɛk ga̱a̱c. Ɛn täämɛ ci riɛk mɛ ci na wi̱i̱ yiëth kä gaat bal ɛn täämɛ kɛn kɛn käp ɛ ɣöö nɛnɛ lo̱k ni kuääriɛn. Ci kɛn guic ni jɛ tëë ni di cɔal i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti lo̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ ba kɛ ruac ɛ kumɛ Junub Sudan. Ci kɛn yɛ guic riɛk ga̱a̱c ko̱k raan dhɔaar mi. Ci ɛn dee guic ni kɛ luɔr ɛ luɔr jɛ nhɔakɛ. But kɛ ɣöö agenda ca bi lar ni tini. Te tekɛ wi̱i̱ yɛt dee ci kɛn lar ni nɛnɛ bä ni tini ci nɛy ni ci kɛn liŋ ci kɛn kɛ liŋ ca ko̱o̱t tɛɛr. Tɛn jɛn guic jɛ bä mëë ci gat i̱ cɔal i̱ kuëëth cɛ lat pɛl. Täämɛ ci kuëëth cɛ duɔth ni ka kööp ɛ beny kɛn i̱ cɛ piny ɛ guic kɛn ɛ ŋäc kɛn ɛ kuëëth lot ɣöö nɛnɛ cɛ mɛ lat kɛ cɛ nhɔk. Ka̱n i̱ yuan mac kä duŋ do̱r in kɔ̱kiɛn lot ɣöö dee yuan mac. Ko̱ ram mi ku duɔth wi̱c baaŋ a thilɛ power. Ma guic kɛn ɛ mi wa mac wi̱c yɔ̱t wi̱c bɛ luny dhɔriɛn. So ɛ jɛn ɣöö na mi rɔ yɛn. La gɔaa ɛ jɛn i̱ cɛ ben jɔɔc bä nuun yɛn gaat a kööp ɛ riɛk i̱ di̱t i̱ ci dee ben dhɔrun kɛ gua̱n jiäkni cia bi lo̱ŋni kɛ luɔ̱c ɛ cia ja̱l i̱ kɛɛl in ta̱mɛ. So tɔ̱ rɔ̱ go̱o̱r ɣöö kua̱ kɔn nyɔk ɛ lät com kɔn nuɔ̱ɔ̱r in kɔ̱kiɛn ɣöö nɛnɛ ŋa̱cnɛ leadership. Ŋa̱cnɛ mi ci tuɔɔk ro̱o̱l kɛɛliw. Cua yɛ no̱o̱ŋ dhɔrun la personal la wä bi gat guur bi yɛ bi yɔ̱a̱n mac kɛ kui̱dɛ. Bia la̱t kɛ la̱t mi ci mëë nɛy ɣɔn nɛy kä cɛ fail. Kä diɛw ti in pä luɛn ni kɔt kɔn nɛy dee ciɛn ci yɛn ji̱ gat ɣac ɣöö ciɛn yɛ bɛl kä dhɔran guɔ̱mɔ. Kä gat kɔn lät tɔ kɛ kɔn ma ruac kɔn dee yɛ na̱c. Liŋ kɔn te lat kɔn ŋɛ. Kä kɛn do̱r buɔth kɔɔri te luɔc tini te näk naakɛ piny tini. All in all, tha̱a̱ŋ gua̱th ni jɛ la nhɔk gar mi la cuɔl i̱ col dee kä nɛy kɛ ci nɛy tekä cycle kä mɛn cuɔl i̱ political group. Kä jɛ ram mi la nɛɛn ɛn ta̱mɛ lot ɣöö nɛnɛ ɛ cäŋ tɛɛr yɛn. La raacda latdɛ. Ŋäcɛ mɛn cuɔl i̱ pop, ŋäcɛ mɛn cuɔl i̱ agenda duŋ party. Kä tëë tha̱a̱ŋ nath ila a dee raan bar. Kä wä yɛn gua̱c kä agenda party. Biɛ bi nööŋ ni puɔ̱nydun la individual a dee raan näk a jɛ. Kä nɔŋ ku la leader i̱di. Ma ji̱ leader ba nɔ thilɛ mi te ji̱. Kui̱ci ni ji̱n bä ɛ jɛn kɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛn yɛn kual a cual kɛ gua̱n miɛth. Ko̱mi nak ram mi te kä SPLM tämɛ. I̱ kɛ ɣöö ŋu ka̱n position mɛ jek kuan jɛn puɔ̱ny mi̱eth ɛnɔmɔ. Lakin ram mi lan i̱ ɣöö party da ɛ bɛ defend thilɛ yio̱w di jekɛ. SPLM i̱ dan mɛ yiëë kɔn kɛ jɛ ki SPLM i̱ ku kɔn defend te kɔn rial nɛmɛ di kɔn dɔɔr. Kä ŋuɔ̱n ɛ canɛ tɛr kɛ jalabɛ cɛ nɛy diaal thuk nɛy di 2 million cikɛ ria̱r. Ala yɛn cua da̱a̱k ɛ agenda. Kɛn ɣöö ŋakɛ gua̱n miɛth. Ɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r lo̱k mɛmɛ ku yɛn ti dɔɔr in tämɛ jɛ raan thilɛ raan kuän ni jäkɛ. Ɛ ɣöö bi ŋu jek. Ɛ ɣöö ci wi̱c nɛmɛ jäkɛ. Cɛ country dan cɛ dee naŋ nhiam. A gɛrkɛ. Cɛ ni bi cɔl i̱ ca i̱ kɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci agenda ɛn cɛ i̱ influence. Kɛ ɣöö ba nɛmɛ la̱t. Ɛ ɣöö bɛ mi lar mi la̱t imɔ i̱ ɛ mi jiɛɛk. Mi la̱t imɔ ɛ mi jiɛɛk ji̱n Dɛŋ kiɛ Gatwec kiɛ Biɛl kiɛ Gäräŋ kiɛ Adut kiɛ ŋu. So lot ni ɣöö di lot ni ɣöö cɛ lar i̱ gär agenda di nɔmɔ jiɛɛkɛ ɛ jɛn tɛɛr kɔn ɛmɛ gar. Cuanɛ jɛ wä moc kɛ ca̱a̱p ti kɔ̱kiɛn nɛnɛ i̱ ŋak kiɛ gua̱n mi̱eth i̱ ŋak kiɛ gua̱n mi̱eth. So tɔ̱tɔ̱ ni go̱o̱r ɣöö bɛ kɔn ka understand mi ci duɔl lo̱k cäŋ ji̱n cäŋ ram puɔ̱ɔ̱ti. Kuɔ ka̱n bɛ kuɔ ka̱n kä ɣöö nɛnɛ ram mi puɔ̱ɔ̱ti mi ŋi̱ci tuut dhok dhok. Mi ci lɔcdu waŋdi yɛ guic nɛ kɛ lɔcdu mi ci kum. La ja kui̱ ci rɔ thök. Ala ji̱n ni yɛn mi ca video ni kun guic la guic kɛn yɛn te guic mɔn kɛn yɛn a liŋ. So ka ka di jiöŋ ni yɛ tɔrɔni. Kuäth ɛmɛ ci ɣän ci yɛn a ŋa̱c cɛ yor. Ɛn bɔ ciɛn a go̱r ɣöö nɛ na yieth in tämɛ cä guic ni ɣöö nɛ ɣän bä yɛ ka̱m ɛt ba̱a̱ny ni kɛ lo̱k yɛn kɛ kiɛ nhɔk yɛn kɛ. Kɛ ɣöö yɛn cɛ jɔɔc i̱ thöm bia luäk do̱r. Kɔn tämɛ kui̱ yɛn a nhɔk ni ɣöö mi ci do̱r dak. Tin tämɛ kui̱ yɛn a thurikɛ. Rɛw rɛ bä yɔc cam cia mi jiäk la̱t a ruup cia wä yɔr kä media. Ani yɛn tin ku laar yɛ kun kɛ yɛn la ka thur tɔ̱ni. Yɛn ci dee la ŋuɔ̱n ɣöö lɛl yɛn thɔr ni yɛn ci kumɛ kɛ näk. Dee yɛn la thur bä mɛn ni yɛn kɛ näk. Cɛ jɔc wi̱cdun cɛkɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ŋäc yɛn ɛ luk nathin. Ci mi kuay jiök nɛnɛ thilɛ bok da̱a̱ wec nɛ mi ci kɛɛr kaar kɛɛr naan. Ɛ jɛn a lam duŋ civilian. Kä bia ben tuɔl nɛnɛ ca civilian näk. Ma thiec jɛ jak ɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n guecɛ tin tuɔɔk. Raan mi ci ko̱r ŋuɔk. Raan mi ci ko̱r ŋuɔk. Ci bi wi̱i̱ ɛŋu ca näk ɔ. Mɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛnɛ kɛ guic tin guic dee den lɛl wi̱i̱ ɛn tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n pɛr kɛ dee den dua̱ckɛ kä South Sudan ɛn täämɛ. Kä dee täämɛ ka la na lar kɛ lär ɛn tämɛ nɛnɛ yɛn ji̱ Israel wuɔcɛ ro̱o̱ tämɛ dee wen kä yɛ wuɔcɛ gaat. Kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bi kɔn kɛ lo̱ cɔl go̱l kɛ kiɛ kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n yiëë. Kɛɛr ɛmɛ mi cɛ ko̱r ŋuɔk kɛɛr. Civilian dee ku lo̱ lat yɛ civilian ŋa. Ka̱n ɛ lat yɛ ɛ wun mi la cɔal i̱ Makal Kuɔl Cäŋ indan kɛ cɛ wee gaar ci gua̱a̱r. Te la kumɛ ka lo̱k ɛ ram mi jiɛn mi la tekɛ malumɛ ni mëë tɛɛr kɔn ko̱r nɛy di la wä jalap la ka nakä. Kɛ nɛy di ca wä näk kɔn ji̱ Kenya kɛ nɛy di ca näk di rɛy lɔɔk kɛ nɛy di ca näk Bentiu. Kɛ ɣöö tekɛ malumɛ kɛ ji̱ dɔaar. Ni dhɔra wun mi duäny mi rɔm ni gaatkɛ. Ca näk kä Thia̱a̱c Jak. Kuɔ bi la kɛn kä Thia̱a̱c Jak bɛ kɛ kulɛ naŋ bɛ kɛ wä naŋ kä jalap bɛ ku nyaŋ bɛ kɛ naŋ jalap bɛ buth bɛ kulɛ nööŋ Malual Ga̱a̱k bɛ nööŋ kɛ riey. Duäny ɛn duäny ɛn duäny ɛn thil ciök. Ca näk kä Thia̱a̱c Jak bar kɛ näkɛ. Ci yɛn ŋäc nɔmɔ yɛn ci yɛn ja̱a̱n. Te la na jiök nɛnɛ yɛn ŋu ca nɛmɛ lɛl nɛnɛ. Kumɛ dee kumɛ yɛn nhɔk ɣöö nɛnɛ ram mi ɛ la kɛn do̱r buɔth kɔɔr kun cɔal ji̱ luɔm te ku yɛn lɛ cɔl ɛ la Thai Killer. Kä ram bä gul support ni gɔlɛ. Kɛ ɣöö duäny. So kɔn da̱a̱ŋ nɛ tëk. Cuanɛ ti ŋa̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ la̱t kɛ kɛ ɣöö cien tɛk diaal ni ku tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ nɛ yɛn kuec kɛ kɛn te la̱t kɛ. Mɛ gua̱c kɛ nhial kɛn riath nhiali. Kɛ kɛn dee kun muɔ̱ny muɔ̱ny ni thok kɛ lɛ bɛ lɛ wä li̱k bä yɔ pɛn buth bɛ lɛ li̱k. Ciakɛ guic ɛn te lɛt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛŋu cia lɛt ci yumɛn te liŋ mɛn lɛt rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ɣän ɛ jɛn gua̱a̱n di lɛ ka̱m yɛ kɛ jɛn gua̱a̱ tɔɔr mɛ kɛ wäär. Bɛ la̱t ni yɛ ɣöö nɛnɛ tɛ lɔcdä kɛ ɣöö nɛnɛ mɛn ca la̱t rɛy lɔɔkä gɔaa. Kä ɣöö nɛnɛ yɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r ben cieŋdun bia ŋa̱c ni mi ɛ duŋ rööl. Ci lat ni ca lat kä Akööbä ɛn bi kuäär malkä bɛ te kɛɛl kɛ kɛ yɛn ɛn ci wä dɔɔr. Bia luny jɔk kɛ jɔk in ca lat yɛ dämanani James. Ɛ te kɛɛl kɛ yɛ bä kä dee wä raar kɛ yɛ kɛɛl kɛ bä. Duundɛ mëë cɛ guic ɛ ɣöö ro̱l Akööbä kiɛ rɛɛk Akööbä ca bä waŋ thia̱ŋ ni ɣä wa näk. Cɛ wä dɔ̱ŋ guic yɛn ɛ dɔ̱ŋ ɛ easy. Ciɛ easy. But duundɛ ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi ji̱ dhɔaarun lät kä la rɔ sacrifice. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ dee cɛ waŋ ca lɔcdɔ dee lɔcdɔ waŋ kɛ ɣöö na̱k kɛ nɛɛkiɛn kɛ ɣöö te ni dee ni thi̱n thilɛ ɣa̱l thi̱n thilɛ riɛk ga̱a̱c thi̱n. Ma cɛ decide. Ɣöö a wa. Ɛ jɛn ɛ guic yɛn ɛ mëë guic yɛn ɛ na kun ba ŋun ɛ mëë wäk ɛn ɛ wäk duɔl kɛ nyuɔn ɛ yɛn dɔ̱ easy ni kɛ ɣöö dal kɛ tɔ̱k ɛ yɛn dɔ̱ kuiɛ. Kun mëë wëë kɛnɛ yic ɛ marɛ ni. Wäk ɛ gaŋ ni kɔn ci yɛn ja̱a̱n diaal. Kɛ ɣöö ci tëc kɛn kɛ lat ɛ kɛn ɛ kulɛ ɣä ka̱c kɛ lɔc nyuɔn ba̱ny. La yɛn ɛ diaal guic ɛ tɛmɛ mi kɛn ɛ ri̱th ɛ wi̱i̱ duɔl lat ɛn tɛmɛ ɛ dɔ̱ŋ ɛ göör kuaŋni. Ɛ ɣöö bi na do̱r bi ɛ gaŋ. Guic yɛn ɛ kuëth mëë wëë dɔ̱ŋ ɛ easy. Ɛ jɛn kuac rɛ la̱t cɛɛt ɛ ɣöö raandu mi ca näk ɛ ram mi guici. La kɔn yɔ̱a̱ dia̱k kɛpɛ la mi thia̱k thia̱k. Ɛ yɛn dee kuac cɛn dee la̱t. Otherwise yɛn jɛn kuëth mi ɛn nɛn ba kä ta̱a̱ kɛ ŋa̱t di ɛn kɛn dee jiɛn dee riath rɛ naŋ kööp lɔcdɛ lɛ kɔn ka̱c dee lɛ kɔn duɔl ni kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö ca raan näk kut gal ɛ yɛn dia̱k guic ɛ la mi thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ yɛn gɔaa cɛ gɔaa cua ja guic. So James kuëth ni wëë kuɔ sacrifice ni rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö nɛnɛ thia̱ŋ ni ɣöö puɔ̱ny Akööbä nɛmɛ a ca destroy kɛ ɣöö tëë ti ca la̱t ni kɛ 100 years. Mëë ci ji̱ a ɣöö cu liŋ ɣöö bikɛ jiɛn ɛ ko̱k cikɛ cu jiɛn nɛn ci dual kɛ naŋ. Ci mɛn ca lar dämandan ruɔ̱t in te thi̱n cɛ lar ɣöö ci na jiɛn kɛ tiak tiak ci tiak tiak na cu naŋ raar. Ci kuëth cɛ rɔ sacrifice cɛ dee luɔr wecdɛ. Then ci dee cu ben wi̱c ka̱n wec lɛ waŋ. So jɛn ma thi̱n jak lɔcdä kɛ tɛth ko̱o̱p bä bɛ la̱r yɛ. Bia tekɛ mal. Ɣän dämandan di bit kä dɔ̱ŋ cäŋ cɛ lɛ tɛm mi ci lɔcdä yɛ go̱r bɔ ka̱n give up ko̱o̱p bä yɛ luäk. Kɛ duŋ ɣän ram mi la luäk ɛ ɣä bɔl lo̱ŋ ɣöö ji̱n ram mi di̱i̱t kä cu lɛ ruac kɛ ŋu kɛ ɣöö tëë di la wi̱i̱ a kap kɛ thokdu. Cäŋ ni ɛn family bä lɔcda jiäk ba ilɛ wä kueth liɛl muɔɔr ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Cä kɛ jiök kä bi ŋa̱c kulɛ wä liŋ. Mi ciɛn ɛ lɛtkɛ ɛ ɣöö ta̱a̱ŋ dee lɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛ. Bi ram mi kääp duɔ̱ɔ̱r. Bɛ mi kääp bɛ kääp. Bi ram mi guic ni puɔ̱nydä i̱ ɣän ruëë nyɛ kiɛɛr. Bɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ guic kɛ jɛ i̱ ɣän ruëë nyɛ kiɛɛr. Lakin 2 years, 3 years. Tëë ti bɛ wä jäkä tɛc kä lat tini. Kä bi rat idiɛn mi ŋäc ŋɔak la ŋäc ɛ duɔ̱ɔ̱r jek jɛ kä raan. Bɛ mɛc lat ti ran ka lat tɔ bɛ kä wä guic ɛ wä bɛ kä lät duɔ̱ɔ̱r. So ɛ ɣän ni jɛ ɛn dee lar bia tekɛ mal. Ɛ puɔth Kua̱ran Yecu tekɛ yɛn diaal. Ɛn cä go̱r ɣöö cä mɛn kulɛ thuɔr piny cä dee go̱r ɣöö dee kulaŋ ni ala pastor. Ɛn bia tekɛ mal.